Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ saraṇagamanappāṭhaṃ bhaṇāma se. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Handa mayaṃ saccakiriyāgāthāyo bhaṇāma se. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sambuddho dipadaṃ seṭṭho mahākāruṇiko muni, ekāyanaṃ maggaṃ nāma venayyānaṃ adesayi, kilesacittasattānaṃ cittaklesaVisuddhiyā. Sokānaṃ paridevānaṃ atikkamāya sabbaso, dukkhānaṃ domanassānaṃ atthaṅgamāya aṭṭhitaṃ, ñāyasseva adhigamāya nibbānassāpi pattiyā. Satipaṭṭhānanāmena visuddhaṃ vitassāsane, cittaklesaVisuddhatthaṃ taṃ suttantaṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā kurusu viharati kammasadhammaṃ nāma kurūnaṃ nigamo. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevānaṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya. Yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā, katame cattāro? Idha, bhikkhave, bhikkhu kāye kāyānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Citte cittānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Kathañca bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati? Idha bhikkhave bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukkhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato va assasati, sato passasati, dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti, rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti, rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Seyyathāpi bhikkhave nago bhamakāro vā bhamakārantevāsī vā dīghaṃ vā añjanto dīghaṃ añjāmīti pajānāti, rassaṃ vā añjanto rassaṃ añjāmīti pajānāti. Evameva kho bhikkhave bhikkhu dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti, rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti, rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ānāpānapabbaṃ. Phunaca paraṃ bhikkhave bhikkhu gacchanto vā gacchāmīti pajānāti, ṭhito vā ṭhitomhīti pajānāti, nisinno vā nisinnomhīti pajānāti, sayāno vā sayānomhīti pajānāti, yathāyathā vā panassa kāyo paṇihito hoti, tathā tathānaṃ pajānāti. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati iriyāpathapabbaṃ. Phunaca paraṃ bhikkhave bhikkhu Atikkante paṭikkante sampajānakārī hoti. Ālokite vilokite sampajānakārī hoti. Sammiñjite pasārite sampajānakārī hoti. Saṅghāṭipattacīvaradhāraṇe sampajānakārī hoti. Asite pīte khāyite sāyite sampajānakārī hoti. Ucchārapasāvakamme sampajānakārī hoti. Kate ṭhite nisinne sute cāgarite bhāsite tuṇhībhāve sampajānakārī hoti. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati sampajaññapabbaṃ. Phunaca paraṃ bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṇṇānappakārassa asucino paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñcaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Seyyathāpi bhikkhave ubhato mukhāmutolī pūrā nānāvihitassa thaññassa seyyathīdaṃ sālīnaṃ līhīnaṃ muggānaṃ māsānaṃ tilānaṃ taṇḍulānaṃ. Tamenaṃ cakkhumā puriso muñcitvā paccavekkheyya: Ime sālī ime līhī ime muggā ime māsā ime tilā ime taṇḍulāti. Evameva kho bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṇṇānappakārassa asucino paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñcaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati paṭikūlapabbaṃ. Phunaca paraṃ bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāpaniṭṭhitaṃ dhātuso paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātūti. Seyyathāpi bhikkhave dakkho goghātako vā goghātakantevāsī vā gāviṃ vahitvā cātummahāpade viraso paṭivibhajitvā nisinno assa. Evameva kho bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāpaniṭṭhitaṃ dhātuso paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātūti. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati dhātupabbaṃ. Phunaca paraṃ bhikkhave bhikkhu Seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāya chaṭṭitaṃ, ekāhamataṃ vā dvīhamataṃ vā tīhamataṃ vā, uddhumātakaṃ vinīlakaṃ vipuppakajātaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāya chaṭṭitaṃ, kākehi vā gacchamaṇaṃ, vijjehi vā gacchamaṇaṃ, kuḷāḷehi vā gacchamaṇaṃ, suvaṇṇehi vā gacchamaṇaṃ, siṅgāḷehi vā gacchamaṇaṃ, vividhehi vā pāṇakajātehi gacchamaṇaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāya chaṭṭitaṃ, aṭṭhisaṅkhalikaṃ samaṃsalohitaṃ nahārusambandaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāya chaṭṭitaṃ, aṭṭhisaṅkhalikaṃ nimmaṃsalohitamakkhittaṃ nahārusambandaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāya chaṭṭitaṃ, aṭṭhisaṅkhalikaṃ appakatamaṃsalohitaṃ nahārusambandaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāya chaṭṭitaṃ, aṭṭhikāni appakatanahārusambandhāni disāvidisā vikkhittāni, aññena hatthadhikaṃ, aññena pādadhikaṃ, aññena caṅkadhikaṃ, aññena ūrudhikaṃ, aññena kaṭidhikaṃ, aññena piṭṭhibhāgakadhikaṃ, aññena phāsukadhikaṃ, aññena uradhikaṃ, aññena bāhudhikaṃ, aññena aṃsadhikaṃ, aññena kīvadhikaṃ, aññena hanudhikaṃ, aññena dantadhikaṃ, aññena sīsakadāhaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu Seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāya chaṭṭhitaṃ, aṭṭhikāni setāni saṅghavanupanibbāni, so imameva kāyaṃ upasaṅkarati. Ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃ bhāvī evaṃ anatītoti. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāya chaṭṭhitaṃ, aṭṭhikāni puññakkhitāni terovassikāni, so imameva kāyaṃ upasaṅkarati. Ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃ bhāvī evaṃ anatītoti. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāya chaṭṭhitaṃ, aṭṭhikāni pūtīni cuṇṇakajātāni, so imameva kāyaṃ upasaṅkarati. Ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃ bhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, atthikāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati, nava sīvatikā pabbaṃ kāyānupassanā satipaṭṭhānaṃ. Kathañca bhikkhave bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati? Idha bhikkhave bhikkhu sukhaṃ vedanaṃ vediyamāno sukhaṃ vedanaṃ vediyāmīti pajānāti. Dukkhaṃ vedanaṃ vediyamāno dukkhaṃ vedanaṃ vediyāmīti pajānāti. Adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vediyamāno adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vediyāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā sukhaṃ vedanaṃ vediyamāno sāmisaṃ sukhaṃ vedanaṃ vediyāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā sukhaṃ vedanaṃ vediyamāno nirāmisaṃ sukhaṃ vedanaṃ vediyāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā dukkhaṃ vedanaṃ vediyamāno sāmisaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vediyāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā dukkhaṃ vedanaṃ vediyamāno nirāmisaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vediyāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vediyamāno sāmisaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vediyāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vediyamāno nirāmisaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vediyāmīti pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā vedanāsu vedanānupassī viharati, Bahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā vedanāsu viharati. Vayadhammānupassī vā vedanāsu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā vedanāsu viharati. Atthi vedanāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Vedanānupassanā satipaṭṭhānaṃ. Kathañca bhikkhave bhikkhu citte cittānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu sarāgaṃ vā cittaṃ sarāgaṃ cittanti pajānāti. Vītarāgaṃ vā cittaṃ vītarāgaṃ cittanti pajānāti. Sadosaṃ vā cittaṃ sadosaṃ cittanti pajānāti. Vītadosaṃ vā cittaṃ vītadosaṃ cittanti pajānāti. Samohaṃ vā cittaṃ samohaṃ cittanti pajānāti. Vītamohaṃ vā cittaṃ vītamohaṃ cittanti pajānāti. Saṅkhittaṃ vā cittaṃ saṅkhittaṃ cittanti pajānāti. Vikkhittaṃ vā cittaṃ vikkhittaṃ cittanti pajānāti. Mahagataṃ vā cittaṃ mahagataṃ cittanti pajānāti. Amahagataṃ vā cittaṃ amahagataṃ cittanti pajānāti. Sauttaraṃ vā cittaṃ sauttaraṃ cittanti pajānāti. Anuttaraṃ vā cittaṃ anuttaraṃ cittanti pajānāti. Samāhitaṃ vā cittaṃ samāhitaṃ cittanti pajānāti. Asamāhitaṃ vā cittaṃ asamāhitaṃ cittanti pajānāti. Vimuttaṃ vā cittaṃ vimuttaṃ cittanti pajānāti. Avimuttaṃ vā cittaṃ avimuttaṃ cittanti pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā citte cittānupassī viharati. Bahiddhā vā citte cittānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā citte cittānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Atthi cittanti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu citte cittānupassī viharati. Cittānupassanā satipaṭṭhānaṃ. Kathañca bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Pañcasu nīvaraṇesu. Kathañca bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Pañcasu nīvaraṇesu. Idha bhikkhave bhikkhu santaṃ vā ajjhattaṃ kāmachandaṃ atthi me ajjhattaṃ kāmachandoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ kāmachandaṃ natthi me ajjhattaṃ kāmachandoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa kāmachandassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa kāmachandassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa kāmachandassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ byāpādaṃ, atthi me ajjhattaṃ byāpādoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ byāpādaṃ, natthi me ajjhattaṃ byāpādoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa byāpādassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa byāpādassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa byāpādassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ thīnamiddhaṃ, atthi me ajjhattaṃ thīnamiddhanti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ thīnamiddhaṃ, natthi me ajjhattaṃ thīnamiddhanti pajānāti. Yadā ca anuppannassa thīnamiddhassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa thīnamiddhassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa thīnamiddhassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ uddhaccakukkuccaṃ, atthi me ajjhattaṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ uddhaccakukkuccaṃ, natthi me ajjhattaṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Yadā ca anuppannassa uddhaccakukkuccassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa uddhaccakukkuccassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa uddhaccakukkuccassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ vicikicchaṃ, atthi me ajjhattaṃ vicikicchāti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ vicikicchaṃ, natthi me ajjhattaṃ vicikicchāti pajānāti. Yadā ca anuppannāya vicikicchāya uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannāya vicikicchāya pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnāya vicikicchāya āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Nīvaraṇapabbaṃ. Puna ca paraṃ, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Kathañca, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu? Idha, bhikkhave, bhikkhu itirūpaṃ, itirūpassa samudayo, itirūpassa addhaṅgamo, iti vedanā, iti vedanāya samudayo, Iti vedanāya aṭṭhaṅgamo. Iti saññā. Iti saññāya samudayo. Iti saññāya aṭṭhaṅgamo. Iti saṅkhārā. Iti saṅkhārānaṃ samudayo. Iti saṅkhārānaṃ aṭṭhaṅgamo. Iti viññāṇaṃ. Iti viññāṇassa samudayo. Iti viññāṇassa aṭṭhaṅgamoti. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu khandhapabbaṃ. Puna caparaṃ, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati chasu ajjhattikabāhiresu āyatanesu. Kathañca, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati chasu ajjhattikabāhiresu āyatanesu? Idha, bhikkhave, bhikkhu cakkhuñca pajānāti, rūpe ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Sotañca pajānāti, sadde ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Ghānañca pajānāti, gandhe ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Jivhañca pajānāti, rase ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Kāyañca pajānāti, phoṭṭhabbe ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Maggañca pajānāti. Dhamme ca pajānāti. Yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yadā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, chasu ajjhattikabāhiresu āyatanesu āyatanapabbaṃ. Puna ca paraṃ, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, sattasu bojjhaṅgesu. Kathañca, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu? Idha, bhikkhave, bhikkhu santaṃ vā ajjhattaṃ satisambojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ satisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ satisambojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ satisambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa satisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa satisambojjhaṅgassa bhāvanā pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ dhammavicayyasambojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ dhammavicayyasambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ dhammavicayyasambojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ dhammavicayyasambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa dhammavicayyasambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa dhammavicayyasambojjhaṅgassa bhāvanā pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ viriyasambojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ viriyasambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ viriyasambojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ viriyasambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa viriyasambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa viriyasambojjhaṅgassa bhāvanā pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ pītisambojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ pītisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ pītisambojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ pītisambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa pītisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa pītisambojjhaṅgassa bhāvanā pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ passaddhisambojjhaṅgaṃ Atthi me ajjhattaṃ passaddhi sambojjhaṅgo ti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ passaddhi sambojjhaṅgaṃ, natthi me ajjhattaṃ passaddhi sambojjhaṅgo ti pajānāti. Yadā ca anuppannassa passaddhi sambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa passaddhi sambojjhaṅgassa bhāvanāparipuṇṭi hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgaṃ, atthi me ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgo ti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgaṃ, natthi me ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgo ti pajānāti. Yadā ca anuppannassa samādhisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa samādhisambojjhaṅgassa bhāvanāparipuṇṭi hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgaṃ, atthi me ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgo ti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgaṃ, natthi me ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgo ti pajānāti. Yadā ca anuppannassa upekkhāsambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa upekkhāsambojjhaṅgassa bhāvanāparipuṇṭi hoti, tañca pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu bojjhaṅgapabbaṃ. Punacaparaṃ, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu. Kathañca, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu? Idha, bhikkhave, bhikkhu idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Katamañca, bhikkhave, dukkhaṃ ariyasaccaṃ? Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Katamā ca, bhikkhave, jāti? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jātisaññāti okkanti nippatti abhinippatti. Khandhānaṃ pātubhāvo āyatanānaṃ paṭilābho ayaṃ vuccati bhikkhave jāti. Katamā ca bhikkhave jarā yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ thamhi sattanikāye jarājīraṇatā khattiñcaṃ pāliñcaṃ viriṭacatā āyu no saṃhāni indriyānaṃ paripāko ayaṃ vuccati bhikkhave jarā. Katamañca bhikkhave maraṇaṃ yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ thamhā sattanikāyā cuti cavanatā bhedo antaradhānaṃ maccuṃ-maraṇaṃ kālakiriyā khandhānaṃ bhedo kaḷevarassa nikkhepo jīvitindriyassa uppacchedo idaṃ vuccati bhikkhave maraṇaṃ. Katamo ca bhikkhave soko yo kho bhikkhave aññataraññatarena byasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena buddhassa soko socanāsocitattaṃ anto soko anto parisoko ayaṃ vuccati bhikkhave soko. Katamo ca bhikkhave paridevo yo kho bhikkhave aññataraññatarena byasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena buddhassa ādevo paridevo ādevanā paridevanā ādevitattaṃ paridevitattaṃ ayaṃ vuccati bhikkhave paridevo. Katamañca bhikkhave dukkhaṃ yaṃ kho bhikkhave kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ assātaṃ kāyasamphassajaṃ dukkhaṃ assātaṃ vedayitaṃ idaṃ vuccati bhikkhave dukkhaṃ. Katamañca bhikkhave domanassaṃ yaṃ kho bhikkhave cetasikaṃ dukkhaṃ cetasikaṃ assātaṃ cetosamphassajaṃ dukkhaṃ assātaṃ vedayitaṃ idaṃ vuccati bhikkhave domanassaṃ. Katamo ca bhikkhave upāyāso yo kho bhikkhave aññataraññatarena byasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena buddhassa āyāso upāyāso āyāsitattaṃ upāyāsitattaṃ ayaṃ vuccati bhikkhave upāyāso. Katamo ca bhikkhave appiyehi sampayogo dukkho? Idha bhikkhave yassa te honti aniṭṭhā akantā amanāpā rūpā saddā gandhā rasā phoṭṭhabbā ye vā panassa te honti anaṭṭhakāmā ahitakāmā aphāsukāmā ayogakhemakamā, yā tehi saṅgati samāgamo sammodhānaṃ visuddhībhāvo, ayaṃ vuccati bhikkhave appiyehi sampayogo dukkho. Katamo ca bhikkhave piyehi vippayogo dukkho? Idha bhikkhave yassa te honti iṭṭhākantā manāpā rūpā saddā gandhā rasā phoṭṭhabbā, ye vā panassa te honti atthakāmā hitakāmā phāsukāmā yogakhemakamā, Mātā vā pitā vā bhātā vā bhaginī vā mittā vā amaccā vā ñātisā lohitā vā, yā tehi asaṅgati asamāgamo asamodānaṃ amisībhāvo, ayaṃ vuccati, bhikkhave, piyehi vippayogo dukkho. Katamañca, bhikkhave, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ? Jātidhammānaṃ, bhikkhave, sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na jātidhammā assāma, na ca vata no jāti āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Jarādhammānaṃ, bhikkhave, sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na jarādhammā assāma, na ca vata no jarā āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Byādhidhammānaṃ, bhikkhave, sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na byādhidhammā assāma, na ca vata no byādhī āgaccheyyunti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Maraṇadhammānaṃ, bhikkhave, sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na maraṇadhammā assāma, na ca vata no maraṇaṃ āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammānaṃ, bhikkhave, sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammā assāma, na ca vata no sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā āgaccheyyunti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Katame ca, bhikkhave, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā? Seyyathīdaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Ime vuccanti, bhikkhave, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Katamañca, bhikkhave, dukkhasamudayo ariyasaccaṃ? Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Sā kho panesā, bhikkhave, taṇhā katthaṃ uppajjamānā uppajjati, katthaṃ nivīsamānā nivīsati? Yaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivīsamānā nivīsati. Kiñca loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, cakkhuṃ sotaṃ ghānaṃ jivhā kāyo mano loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivīsamānā nivīsati. Rūpā saddā gandhā rasā phoṭṭhabbā dhammā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Etha nivīsamānā nivīsati. Cakkhuviññāṇaṃ sotaviññāṇaṃ ghānaviññāṇaṃ jivhāviññāṇaṃ kāyaviññāṇaṃ manoviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Etha nivīsamānā nivīsati. Cakkhusamphasso sotasamphasso ghānasamphasso jivhāsamphasso kāyasamphasso manosamphasso loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Etha nivīsamānā nivīsati. Cakkhusamphassaca vedanā sotasamphassaca vedanā ghānasamphassaca vedanā jivhāsamphassaca vedanā kāyasamphassaca vedanā manosamphassaca vedanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Etha nivīsamānā nivīsati. Rūpasaññā saddasaññā gandhasaññā rasasaññā phoṭṭhabbasaññā dhammasaññā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Etha nivīsamānā nivīsati. Rūpasañcetanā saddasañcetanā gandhasañcetanā rasasañcetanā phoṭṭhabbasañcetanā dhammasañcetanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Etha nivīsamānā nivīsati. Rūpataṇhā saddataṇhā gandhataṇhā rasataṇhā phoṭṭhabbataṇhā dhammataṇhā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Etha nivīsamānā nivīsati. Rūpavitakko saddavitakko gandhavitakko rasavitakko phoṭṭhabbavitakko dhammavitakko loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Etha nivīsamānā nivīsati. Rūpavicāro saddavicāro gandhavicāro rasavicāro phoṭṭhabbavicāro dhammavicāro loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Etha nivīsamānā nivīsati. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Katamañca, bhikkhave, dukkhanirodho ariyasaccaṃ? Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Sā kho panesā, bhikkhave, taṇhā kattha pahīyamānā pahīyati, kattha nirujjhamānā nirujjhati, yaṃ loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, etha nirujjhamānā nirujjhati. Kiñca loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, cakkhuṃ sotaṃ ghānaṃ jivhā kāyo mano loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, etha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpa sadda gandhā rasa phoṭṭhabbā dhammā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesa taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhuviññāṇaṃ sotaviññāṇaṃ ghānaviññāṇaṃ jivhāviññāṇaṃ kāyaviññāṇaṃ manoviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesa taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhusamphasso sotasamphasso ghānasamphasso jivhāsamphasso kāyasamphasso manosamphasso loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesa taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhusamphassaca vedanā sotasamphassaca vedanā ghānasamphassaca vedanā jivhāsamphassaca vedanā kāyasamphassaca vedanā manosamphassaca vedanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesa taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpasaññā saddasaññā gandhasaññā rasasaññā phoṭṭhabbasaññā dhammasaññā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesa taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpasañcetanā saddasañcetanā gandhasañcetanā rasasañcetanā phoṭṭhabbasañcetanā dhammasañcetanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesa taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpataṇhā saddataṇhā gandhataṇhā rasataṇhā phoṭṭhabbataṇhā dhammataṇhā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesa taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpavitakko saddavitakko gandhavitakko rasavitakko phoṭṭhabbavitakko dhammavitakko loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesa taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpavicāro saddavicāro gandhavicāro rasavicāro phoṭṭhabbavicāro dhammavicāro loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etesa taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Katamañca, bhikkhave, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā ca, bhikkhave, sammādiṭṭhi? Yaṃ kho, bhikkhave, dukkhe ñāṇaṃ, dukkhasamudaye ñāṇaṃ, dukkhanirodhe ñāṇaṃ, dukkanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammādiṭṭhi. Katamo ca, bhikkhave, sammāsaṅkappo? Nekkhammasaṅkappo abyāpādasaṅkappo avihiṃsāsaṅkappo. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāsaṅkappo. Katamā ca bhikkhave sammāvācā? Musāvādā veramaṇī pisūnāya vācāya veramaṇī paruṣāya vācāya veramaṇī samphappalāpā veramaṇī. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāvācā. Katamo ca bhikkhave sammākammanto? Pāṇātipātā veramaṇī adinnādānā veramaṇī kāmesu micchācārā veramaṇī. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammākammanto. Katamo ca bhikkhave sammāājīvo? Idha bhikkhave ariyasāvako micchāājīvaṃ pahāya sammāājīvena jīvikaṃ kappeti. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāājīvo. Katamo ca bhikkhave sammāvāyāmo? Idha bhikkhave bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ diṭṭhiyā asammosāya bhiyobhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāvāyāmo. Katamā ca bhikkhave sammāsati? Idha bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Citte cittānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsati. Katamo ca bhikkhave sammāsamādhi? Idha bhikkhave bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekoyibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti. Yantaṃ ariyā ācikkhanti upekkhako satimā sukhavihārīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassadomanassānaṃ atthaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhāsatiparisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāsamādhi. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu saccapabbaṃ dhammānupassanā satipaṭṭhānaṃ. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃbhāveyya satavassāni, tassa dvinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ. Diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitā tiṭṭhantu, bhikkhave, satavassāni. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃbhāveyya chavassāni, pañcavassāni, cattāri vassāni, tīṇi vassāni, dve vassāni, ekaṃ vassaṃ, tassa dvinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ. Diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitā tiṭṭhatu, bhikkhave, ekaṃ vassaṃ. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃbhāveyya sattamāsāni, chamāsāni, pañcamāsāni, cattāri māsāni, tīṇi māsāni, dve māsāni, māsaṃ, aḍḍhamāsaṃ, sattāhaṃ, tassa dvinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ. Diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitā ekāyano ayaṃ, bhikkhave, maggo sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevānaṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya, yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānāti. Itihiyantaṃ vuttaṃ idametaṃ paṭicca vuttanti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Ekāyanaṃ jātikhayantadassī maggaṃ pajānāti hitānukampī. Etena maggena tariṃsu pubbe, tarissare ceva taranti cokhanti.